Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog cov mloog huv tib si. Hnub no los yog hmo no kuv npawg Vaj yuav rov qab los tham ib zaj sab sij huam pub rau peb mloog kev lom zem nyob rau hauv YouTube no dua. Zaj sab sij huam no kuv tau los ntawm ib tug npawg uas nws nyob rau nram lub xeev Tam, nws muab nws txiv zaj sab sij huam uas nws txiv tau muab kaw cia rau hauv daim kab xev, tom qab uas nws txiv tau tag sim neej lawm, nws txiv mam li muab rau nws, nws mam li muab coj los tso. Tab sis ntev ntev xyoo dhau los lawm, daim kab xev los kuj nrov tsis tshua zoo lawm thiab. Yog li ntawd, thiaj li muab daim kab xev no coj los tso mloog tas, kuv thiaj li muab coj los piav dua ib lwm raws li hauv daim kab xev no rau peb sawv daws tau mloog. Zaj sab sij huam no yog tshwm sim rau tus npawg no nws txiv thaum nyob rau lub teb chaws Los Tsuas uas nws txiv tau mus pab zaj ua rog. Tom qab no nws txiv thiaj li muab tham kaw rau daim kab xev, tsis muab rau leej twg mloog, tsis qhia rau leej twg paub vim rau qhov tias tus npawg no nws txiv tau cog lus rau tus zaj uas nws txiv mus pab no hais tias qhov xwm txheej no los yog zaj sab sij huam no yuav tsis muab tham pub rau leej twg mloog ua ntej thaum uas nws txiv tag sim neej lawm, nws txiv mam li muab tham rau sawv daws mloog tau no yom. Yog li ntawd, thaum uas nws txiv laus laus lawm ces nws txiv ntshai tsam nws txiv ho tham tsis tau zaj sab sij huam no lawm ces nws txiv thiaj li muab zaj sab sij huam no kaw cia thaum uas nws txiv tseem hluas tseem tham tau, muab kaw rau hauv daim kab xev cia tab sis tsis muab tso rau leej twg mloog, tsis muab qhia rau leej twg mloog li. Muab khaws cia txog rau thaum nws txiv laus laus, nws txiv twb yuav puv 120 xyoo, nws txiv mam li hais rau nws tus tub uas yog tus npawg muab zaj sab sij huam no rau kuv. Nws txiv mam li hais rau tus npawg no hais tias yog thaum twg nws txiv tag sim neej lawm ces kom mus tshawb hauv nws txiv lub hnab muaj daim kab xev nyob hauv muab coj los tso mloog, yog nws txiv piav nws txiv lub keeb tiv thiab nws txiv zaj sab sij huam nyob rau hauv es kom muab coj los tso mloog. Tab sis yuav tsum yog thaum tom qab uas nws txiv tau tag sim neej lawm mam li coj los tso. Ua ntej ntawd nws txiv tsis pub tso thiab tsis tag li ntawd zaj sab sij huam no thaum uas tus yawg no los yog tus npawg no nws txiv tseem muaj txoj sia nyob, tus zaj no tsis pub kom nws muab coj los tham rau sawv daws mloog. Tab sis tom qab uas tus yawg no tag txoj sia lawm los yog tias thaum uas tus yawg no ze ze uas yuav puv 120 xyoo lawm mam li pub nws tham rau sawv daws mloog. Yog li ntawd nws ntshai tsam hais tias txog thaum nws laus laus lawm nws ho tham tsis tau zaj sab sij huam no rau sawv daws mloog lawm, nws thiaj li muab zaj sab sij huam no kaw rau hauv kab xev ua ntej es tom qab uas nws tag sim neej lawm nws thiaj li tau qhia rau nws tus tub kom nws tus tub mus tshawb nrhiav coj los tso pub rau sawv daws tau mloog. Tab sis tom qab no daim kab xev no los kuj nplaum nplaum lawm thiab muab tso mloog ces nrov txij txij txej txej kuj mloog tsis tseeb hnov tsis zoo. Yog li ntawd tom qab uas tus npawg no muab rau kuv mloog tas kuv thiaj muab coj los tham pub rau peb mloog kev lom zem rau hauv YouTube no rawv nkaus li tus npawg no nws txiv zaj xwm txheej uas zaj sab sij huam uas tshwm sim rau nws uas thaum zaj los thov nws mus pab zaj ua rog. Yog li ntawd kuv yuav muab zaj sab sij huam no coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog rau lub sij hawm no. Zaj sab sij huam no tshwm sim nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntev xyoo dhau los lawm, twb yog ob tiam neeg no los yog lawm. Tus txiv hlob no nws tau piav hais tias thaum nyob rau teb chaws Los Tsuas nws yog ib tug me nyuam uas hmoov phem tshaj plaws li, vim yog hais tias lub sij hawm thaum nws tseem me me ces nws tau txais ib ce qoob nyob rau nws lub cev ntaj ntsug. Ces qoob ntawd zwm rau nws lub cev ntaj ntsug, zwm mus rau nws lub qhov muag ces ua rau nws ib sab qhov muag dig tsis pom kev lawm los yog ua rau nws ib sab qhov muag qau lawm. Ces zaum no nws loj hlob tiav hluas nraug ces nws ib sab qhov muag qau, ib sab qhov muag tsis zoo nkauj lawm. Ces tus hluas nkauj twg los tsis nyiam nws, nws mus tham hluas nkauj txog lub zos twg los lawv tsis nyiam nws vim yog hais tias nws qau ib sab qhov muag lawm. Ces zaum no nws nyob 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 ua hluas lauj, tsis muaj leej twg tham nws, tsis muaj leej twg yuav nws li, ces nws nyob nyob ces nws laus laus, nws hnub nyoog twb nyob rau thaj tsam 30 xyoo lawm. Ces nws yeej tsis muaj poj niam yuav, tham tsis tau ib tug hluas nkauj li, ces chim chim nws siab, nws thiaj li mus ua teb nyob tom teb xwb. Ces tus txiv hlob no nws piav hais tias nws niam thiab nws txiv thiab lawv mus ua tau ib daim teb rau pem tom tw roob tw tsua. Tom lawv daim teb tod mas muaj ib tug dej loj ntws loj ntshiab si ntawm lawv qab teb. Ntawm lawv qab teb muaj ib lub pas dej loj loj xiav lus ntsuab xiab, tab sis lub pas dej no muaj ntses kawg nkaus li, nyob tsis deb ntawm lawv lub qab teb pov tseg ntawd. Thaum twg yog lawv yuav noj ntses los yog yuav noj qab noj ntses, yuav noj ntses kuj khiav mus nuv kuj tau, mus yawm kuj tau, mus cuab kuj tau. Tus dej no loj loj ntws tshiab si ntawm lawv qab teb. Tus dej no muaj ib lub pas dej loj loj nyob rau ntawm kiag lawv qab teb, ntws pem los mus rau nram lawv qab teb, vim kiag lawv qab teb, tab sis ntawm kiag lawv qab teb muaj ib lub pas dej loj loj nyob rau ntawd. Lub pas dej no mas tob kawg nkaus li. Lawv twb txiav cov xyoob uas txij qab nthab no mus ntsuas mus nkaug rau hauv lub qab thu dej, tab sis nkaug tsis txog hauv lub qab thu dej, nkaug tsis ti hauv lub qab thu dej. Ces sawv daws tuaj mus ua teb rau ib cheeb tsam ze ntawd pem toj nram hav los sawv daws yeej hais tias lub pas dej ntawd yog pas zaj, sawv daws hais li no xwb. Tiam sis tus txiv hlob no thaum nws tseem hluas, nws mus ua nws daim teb, nws niam thiab nws txiv lawv mus lawv daim teb kiag rau ntawm lub kaum pas dej no, npuab kiag ntawd ntag, lawv daim qab teb mus cob kiag rau lub uas kaum pas dej, tus dej no ntag. Ces thaum twg lawv xav noj ntses, xav noj qwj kuj mus khaws nram dej, xav noj ntses kuj mus nuv nram dej, xav noj ntses kuj mus cuab nram lub pas dej no, mus rau nram tus dej no. Tiam sis tsis tag li ntawd, ntawm lub pas dej no tsis tag li ntawd xwb, pem lawv qaum teb es muaj ib lub nyuag dawm saj tseem muaj ib lub pas dej nyob pem thiab. Ib lub pas dej pem mas lub pas dej tsis loj pes tsawg, lub pas dej pem luaj nkaus li lub tsev xwb. Tiam sis mas lub pas dej no mas kwv laus puab tiav tsis qhuab li, tsis muaj dej txhawv qhov twg los rau, tsis muaj dej ntws qhov twg los rau, nws nyob pem dawm qav quaj ntsuag qees hauv qav taub dhia nplij nploj. Tiam sis mas lub pas dej no yeej tsis txawj qhuav li, ntsuab xiab huv huv, nplooj khaub nplooj ntoo nplooj dab tsi tsis poob rau hauv li. Nyob nyob zoo hnub zoo hmo mas lawv mus ua teb mas lawv hnov nrov hauv lub pas dej tuaj. Nrov hauv lub pas dej tuaj mas nws tsis yog nrov li cas, nws nrov vwv no, nws nrov zoo li uas muaj ib lub tsheb los yog ib lub cav los yog ib lub dab tsi es nyooj nyooj hauv tuaj vwv, ntseeg nkawm ua rau uas ntawm ib puag ncig ntawm uas lub ntug pas dej no mas yog thaum muaj lub suab nrov hauv tuaj lawm mas lub pas dej no yeej nrov ntseeg nkaws ntag. Yeej nrov ntseeg nkaws li. Thaum koj hnov lub suab nrov vwv no hauv tuaj mas lub pas dej yeej ntseeg nkaws. Thiab tsis tag li ntawd, ntawm lub pas dej no nws tseem muaj uas nim no qav nyob ib niam ib xyoo li, qav mas quaj qij qij qaj qaj ib xyoo li, dej tsis paub qhuav li. Qav mas loj tsis loj luaj ib xib, luaj peb plaub nti no, coob tsis coob hauv, koj yuav noj koj mus ntaus noj los yeej tau li. Tab sis mas lub pas dej no yog ib lub pas dej uas tob thiab ntshiab ntshiab li, tab sis mas tsis muaj dej ntws qhov twg los rau li, muaj dej txhawv qhov twg los rau li, tab sis kwv laus puab tiav txhua niam txhua xyoo tsis paub qhuav li thiab. Yog li ntawd tus txiv hlob no thaum nws tseem hluas, nws niam thiab nws txiv lawv mus ua teb rau ntawm lub qab pas dej no, ces lawv mus ua teb rau ntawm lub qab pas dej no thiab ntawm tus ntug dej loj no lauj. Ces tom qab no ces lawv mus ua teb tau ces nws niam thiab nws txiv nyob tom tsev, ces nws ib leeg tuaj nyob tom teb vim rau qhov tias nws ib sab qhov muag tsis pom kev, nws sab qhov muag dig lawm. Ces nws mus tham hluas nkauj txog lub zos twg los luag tsis nyiam nws, nws xav yuav poj niam los tsis muaj leej twg yuav nws, ces ua rau nws nyuaj nyuaj lub siab ntxhov ntxhov lub plawv kawg nkaus, ces nws mus nyob tom teb xwb. Nyob tom teb ces yog hais tias thaum twg yus ntxhov ntxhov siab ces yus mus nuv ntses nram dej, mus txhom qav pem pas dej, mus tua nas tua noog, mus cuab yej cuab ntxiab ua no ces yus zoo siab lawm. Ces nyob rau ntawm thaj tsam 30 xyoo lawm ces nws tsis xav yuav poj niam lawm thiab, vim rau qhov tias yus hnub nyoog laus lawm ces yus tsis xav yuav poj niam lawm. Ces nws mus nyob tom teb ob niaj peb xyoo lauj, nws nyob nyob tom teb. Muaj ib hnub no ces muaj ib tag kis thaum yuav kaj ntug, zoo li npau suav ho zoo li tiag tiag, tab sis mas nws hais tias zoo li nws twb tsis yog hais tias nws tuav maum theeb no, nws twb hais tias zoo li nws twb yuav sawv los ua tshais, zoo li nws twb tsim lawm, tiam sis ua cas ho zoo li npau suav. Muaj ib tag kis ntawd ces thaum kaj ntug 4 moos 5 moos yuav kaj ntug ntawd tsis muaj leej twg nrog nws nyob tom teb, nws tib leeg xwb ces lub sij hawm yuav kaj ntug ntawd uas pom kev dawb vog yuav kaj ntug ntawd tiag tiag ces ua ciav nws pom ib tug txiv neej Hmoob los pog tom nws ntug teb los ncaj qha los rau ntawm nws qhov rooj ces txawm los khob khob nws qhov rooj ces txawm los hu tias, Npawg, npawg, koj puas tau sawv os npawg? Ces nws txawm teb tus uas txiv neej Hmoob no tias, Leej twg ne? No ces tus txiv neej Hmoob no tias, Npawg, koj sawv no kuv los nrog koj tham qhib qhov rooj os. Ces nws tseem sawv mus qhib qhov rooj tib si tau tag nrho ces nws hais tias, Ub npawg, koj tuaj los? No ces tus npawg no tias, Tuaj. Ces tus npawg no tias, Kuv tuaj. Ces nws tias, Npawg, los tsev mas, los tsev, muaj dab tsi tham los tsev, nraum zoov ko tsaus ntuj los tsev. No ces thaum ntawd mas nyuam qhuav yuav luag pom kev xwb, zoo li pom kev dawb vog los yog tsis tau pom kev. Thaum ntawd txog lub caij uas tej laus hais tias lub caij neej dab sib faib sia na, ces tus npawg ntawd thiaj los hauv tsev. Los hauv tsev ces nws yeej nco tau hais tias nws rauv taws ntawm qhov cub cig lam lug, tus npawg ntawd los zaum sab pem, nws zaum sab nram qab cub es npua tub txaj nram no ces tus npawg ntawd los zaum sab pem nkawd sib tham ntag. Tus npawg ces nws txawm hais rau tus npawg ntawd tias, Ub npawg, es cas zoo li kuv tsis tau pom dua koj li, koj tuaj qhov twg tuaj los yog koj tuaj lub zos twg tuaj ne? Cas kuv tsis tau pom dua koj li no ces tus npawg uas los tom hav zoov los hu tus uas txiv hlob no na hais tias, Ub, koj tsis tau pom dua kuv, tab sis kuv pom koj os. Kuv nyob nram qhov nyuag nrad xwb, peb nyob nram qhov nyuag nrad, peb tseem nyob nram nej qab teb nram nrad xwb, os tej zaum koj twb tuaj tuaj nrad peb twb pom koj, kuv twb pom koj kawg, tab sis koj tsis tau pom kuv xwb no. Ces tus uas txiv hlob uas no thiaj tias, Ub, es yog li ntawd no koj nyob nrad xwb no es ua cas kuv tsis pom koj dua li, tsis tau pom koj li? Ces tus npawg ntawd thiaj tias, Ub, qhov koj tsis tau pom kuv no mas thaum koj tuaj kuv tsis tau tawm los koj tsis pom kuv xwb, tab sis koj tuaj tuaj kuv yeej pom koj, kuv yeej paub koj, koj tuaj ua teb no tau ob peb xyoos no los kuv yeej paub koj tias koj nyob ntawm no no, thiab kuv yeej pom koj tib leeg tuaj ua teb no xwb. Sib tham peb los no tas ces tus uas nim no txiv hlob es Hmoob es ua daim teb no na thiaj li hais tias, Npawg, es koj hais tias koj los nrhiav kuv es koj xav nrog kuv tham no koj muaj hauj lwm dab tsi xav nrog kuv tham os? Ces tus npawg zaj uas los nrhiav tus Hmoob no na thiaj hais tias, Ub, qhov kuv los hais koj ntawm no mas ua li no na, kuv nyob nram uas nej qab teb nrad, peb nyob nrad tab sis mas peb lub qhov rooj tshwm mas yog lub pem uas nej qaum teb pem na. Nws yeej hais tseeb tseeb li no. Ces tus npawg ntawd yeej tham qhia ncaj qha rau tus hlob Hmoob no hais tias, Kuv na yog zaj na, kuv yog tus zaj nyob rau nram lub pas dej nram no, kuv kav tag nrho puag nram dej tshuam los mus nto plaws pem lub roob siab pem no, kuv kav tag nrho cuaj lub roob uas nyob ib puag ncig no cov dej me kuv kav tag nrho. Tiam sis tam sim no kuv muaj ib qho teeb meem mas kuv thiaj los tham rau koj, vim rau qhov tias kuv yuav mus kom lwm tus pab los tsis muaj lwm tus thiab uas kuv nyob qhov no ces zoo nkaus li kuv niaj hnub pom koj, koj yog ib tug neeg zoo thiab kuv xav tias tej zaum ntshe koj yuav pab kuv thiab no, ces kuv los nrog koj tham saib koj puas pab tau kuv thiab. Kuv hais rau koj hais tias tam sim no kuv muaj teeb meem yog qhov tias muaj ib tug zaj noog na nyob puag noj teb na. Noj teb no mas yog nyob puag Askiv teb, ya tuaj nyob rau pem lub pob tsuas uas nyob ntawm peb teb ntawm no na, ntsia ntsoov puag pem roob pem, nyob ntawm teb ntawd mas ntsia ntsoov pem muaj ib lub pob tsuas dawb paug pem os, mas yeej to lub qhov loj cuab ntshuv pem na. Mas tus zaj deg ntawd hais rau uas tus txiv hlob no hais tias, Npawg, hais rau koj na, muaj ib tug zaj noog ya puag noj teb tuaj nyob rau pem lub qhov tsua pem uas hauv dej pem. Thaum tus zaj noog no nws nyuam qhuav tuaj ces nws nyob nws, kuv nyob kuv, nyias nyob nyias tsis ua li cas, tab sis tom qab no ces tus zaj noog no nws nyob ntev lawm ces nws yuav txeeb kuv ua liaj ia teb chaws no kav, nws yuav txeeb kuv tus dej no mus rau cov hav zoov no nws yuav txeeb os. Ces zaum no nws thiab kuv wb yuav ua rog, nws yog zaj noog ho kuv yog zaj dej, kuv nyob hauv dej yuav tsum muaj dej xwb kuv thiaj muaj zog, yog tsis muaj dej kuv tsis muaj zog. Ho tus zaj no mas nws yog zaj noog, nws muaj tis ya nws txawj ya, ces yog tias thaum wb los mus sib tog sib kauv ces nws muab kuv khawm nqa, thaum tsis muaj dej lawm ces kuv tsis muaj zog lawm. Yog hauv dej mas kuv muaj zog los mas, tab sis thaum uas nws muab kuv khawm nqa lawm ces kuv tsis muaj zog lawm. Ces tus zaj noog no mas txawm hauv dej txawm nraum nqhuab los nws yeej muaj zog tag nrho li, vim yog hais tias nws txawj ya, nws nyob rau nraum nqhuab tau, nyob hauv dej los tau, ho kuv mas kuv tsuas nyob tau hauv dej xwb, kuv nyob tsis tau nraum nqhuab no ces tus zaj noog no thiab kuv wb twb sib ntsuas zog ib zaug lawm na, wb twb sib ntsuas zog ib zaug lawm, kuv kov tsis yeej nws vim rau qhov tias nws muaj tis ya nws txawj ya thiab nws yog tus zaj noog zaj nqhuab ces nws nyob saum nqhuab los tau, nws nyob hauv dej los tau. Koj puas nco tau hais tias ob lub hlis dhau los ntej ntawd es muaj ib hmo ntuj los los nag hlob hlob ib hmo nkaus ho toj pob peg vau tu liab vog pem roob los es tus dej no nyab nej di teb tag, koj puas nco tau hmo ntawd lawm? Hmo ntawd yog hmo kuv thiab tus zaj noog no wb sib ntsuas zog thawj hmo uas nws yuav los txeeb kuv liaj teb chaws thiab nws yuav txeeb kuv ua poj niam me nyuam thiab nws tseem yuav txeeb ua kuv tus muam thiab los ua poj niam tib si. Mas hmo ntawd wb thiaj li sib ntsuas zog ib hmo ua ntej ces tsis muaj neeg yeej tsis muaj neeg swb, tiam sis kuv saib kuv tsis yeej nws vim rau qhov tias nws txawj ya thiab nws ho nyob nqhuab los tau nyob dej los tau, ces wb sib ntsuas zog ib hmo kuv saib zoo li kuv tsis yeej nws. Ces wb sib ntsuas zog ib hmo kaj ntug hnub tuaj ces wb tsis muaj zog lawm ces wb txaj muag thiab ces wb muab teem txaij teem nyoog rau lub hli tom ntej no na, hmo uas qaim qaim hli na wb rov qab sib ntsuas zog dua ib zaug. Tiam sis kuv paub hais tias tej zaum kuv yuav kov tsis yeej nws ces kuv thiaj li yuav los thov koj pab seb koj puas yuav pab tau kuv, vim rau qhov tias ib cheeb tsam ze ntawm no ces tsis muaj leej twg lawm, muaj koj ib leeg lawm xwb. Lwm tus los luag nyob deb deb rau tom tej vaj tom tej tsev tag lawm ces yuav mus nrhiav lwm tus los nyuab, ces kuv thiaj los thov koj es koj pab kuv. Tus zaj deg hais li no na rau uas nim no tus hlob uas dig sab qhov muag no na. Ces tus hlob no tias, Ub npawg, koj hais li ko kuv tsis tau paub hais tias xyov koj hais li ko es xyov yog li cas tiag, kuv tsis nkag siab zoo li thiab. Thiab tsis tag li ntawd los yog koj hais txog hais tias zaj noog thiab zaj deg yuav ua rog no mas kuv tsis paub li thiab lauj, kuv yuav pab li cas tau koj li cas mas, yog kuv pab tsis tau koj pob. Hais li no rau tus zaj deg na, ces tus zaj deg tias, Npawg, koj txhob nyuaj siab, kuv mam qhia koj, yog hais tias koj pab kuv lauj no ces kuv mam qhia tswv yim rau koj, koj mam pab kuv. Tus zaj noog no mas nws txhua qhov txhia chaw tawv tag huv si si na. Tab sis mas kiag ntawm nws lub qab pob ntseg no na, ob sab qab pob ntseg ntawm no muaj ob qho uas nws sau zog rau hauv zoo li qaib qhov na. Zaj noog no mas nws yeej muaj ob lub pob ntseg zoo li uas nim no qaib li los yog tej noog li os, mas ntawm nws qhov ob qab pob ntseg no hauv mas zawj zog mas ob qho no mas tsis muaj nplai thaiv os, mos mos xwb na. Mas ob qho ntawd mas nyias nyias lawm. Kuv nrog nws sib ntsuas zog ces kuv yeej yuav tom kom tau ob qho ntawd, tiam sis mas kuv tom tsis tau li, kuv tom tus twg los nws yeej maim dhau tag lawm. Mas kuv xav kom koj pab kuv, yog koj pab kuv no mas ua no na, koj rab hneev ne, muab koj rab hneev pab kuv, koj ntaus peb tug xub vos ntse ntse rau ces lub hli tom ntej hmo hli nra nra ces wb rov qab tuaj sib ntsuas zog na. Wb rov qab tuaj sib ntsuas zog mas wb yuav tuaj sib ntsuas zog nram lub pas dej loj loj uas nram nej qab teb nrad os, mas koj mus ntaus peb tug xub vos ntse ntse sim phiab kom ncaj ncaj mas koj tuaj nyob nram tsob ntoo vaj khaum uas nyob nram lub pas dej loj sab tid na, koj mus nce nyob saud, koj nyob twj ywm saud na. Hmo uas hli nra nra mas ib pliag mas thaj tsam li ntawm noj hmo tag nrho mas tuj teb tsaus ntais ntag mas nag zawg ziag mas koj txhob ntshai os. Kuv mam li ua hwj huaj rau kom uas nim no nag txhob ntub koj thiab dej txhob nyab koj. Dej yuav nyiam nyab loj npaum cas los xij dej nyab tsis txog saum qhov koj nyob li os, thiab ntuj nyiam los nag loj npaum cas los kuv tsis pub nag ntub koj li na. Es koj mus nyob saum tsob vaj khaum tos mas thaum lub sij hawm 8 teev tsaus ntuj mus rau 9 teev ntawd mas ntuj los nag zawg ziag toj pob peg nphau liab vog ho xob nroo nti nti ntwg ntwg ho pas dej mas puv ntug nkaus lawm mas txhob ntshai na. Ib nyuag pliag thaum nim no nag yau zog me ntsis es huab khiav tsis rws es huab khiav tag nrho lub hli rov qab tawm kiag tuaj es kaj kaj hli es pas dej ci nplas rau qhov txhia qhov chaw lawv yeej pom tag, tus zoo li cas los pom tag mas thaum ntawd mas kuv nyob hauv lub pas dej hauv mas kuv tawm hauv tuaj os mas koj txhob ntshai os. Kuv tawm hauv lub pas dej tuaj mas kuv luaj nkaus li uas niag lub kav tham liab na. Kuv mas yog tus zaj deg nyob hauv lub pas dej no mas kuv tawm hauv lub pas dej no tuaj na mas kuv tawm plaws tuaj mas thaum kuv tawm plaws hauv nplaim dej tuaj mas lub taub hau tshwm kiag ntawm nplaim dej li ib chim no xwb koj txhob ntshai os. Mas rov ploj nplais mus hauv lawm mas rov tawm kiag zaum ob tuaj mas kuv lub taub hau tsa txij nkaus ru tsev na. Mas koj txhob ntshai os. Zaum peb mas kuv rov qab ploj nkiag hauv qab tug dej mas kuv tawm plaws los mus mas kuv lub taub hau txij nkaus pob saum tsob vaj khaum uas ntsis vaj khaum ntawd na. Mas tib tug uas nim no kaus rho daws ho cuaj ceg kub yim ceg kaus ho ib liab ploog na koj txhob ntshai os, tus ntawd yog kuv koj txhob ntshai na. Tiam sis mas thaum kuv sawv uas nto plaws pob saum ntsis vaj khaum ces tus nim no uas zaj noog uas nyob pob pem qhov tsua nws yuav ya tuaj na. Mas koj mloog mas yuav nrov vwg pob pem hauv tsua tuaj, nrov fwj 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 pem hauv tsua tuaj mas kuaj saum tsob vaj khaum uas koj nyob na os, ua vaj khaum co kis txoog niag na. Mas uas nim no nws saib zoj pom kuv nyob hauv dej kuv sawv txij nkaus tsob vaj khaum thiab ces nim no nws tag los teg khawm nkaus kuv li taib sib ncaws nws kuv teg rig kiag nws ces wb sib kauv ntag. Wb sib kauv kiag ces yog rau kiag dej hauv lawm no ces kuv muaj zog, ho yog hais tias kuv kauv tsis tau nws rau dej hauv es nws muab kuv nqa ya lawm no ces kuv tsis muaj zog na. Ces zaum no na, koj mus nyob saum zaj khaum koj saib os, yog hais tias thaum uas tus zaj noog no ya pob pem lub qhov tsua vwg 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 kuaj tsaws nkaus saum tsob vaj khaum mas npog tag nrho tsob vaj khaum no. Ces nws tsaws kiag saum tsob vaj khaum ces nws ntsia kuv lub taub hau twb txij nkaus tsob vaj khaum thiab ces nws teb khawm kuv kiag kuv coj pa ces wb sib ntswg nrov plo hauv lub pas dej koj ntsia os. Yog hais tias thaum twg kuv tuaj saud es kuv muab nws rig tau es kuv muab nws zaum es nws nti tsis tau lawm no ces puam chawj kav liam, koj txhob tua, koj nyob twj ywm ntsia xwb, tej zaum kuv yuav yeej nws. Tiam sis yog hais tias koj ntsia yog hais tias wb sib ntswg hauv pas dej dej ntas ntua rau pem rau nrad ua cas uas nws tuaj saud ntau ho kuv tuaj hauv tsawg ho kuv tawm tsis tshua nto, nws muab kuv nqa ya tej tis tej tis ces zaum no txhais tau tias kuv zog yuav tag kuv swb nws kuv kov tsis yeej nws ces koj pab kuv ces pab na. Tiam sis koj ntsia thaum nws ya koj txhob tua na, thaum uas nws thiab kuv wb sib kauv kiag es yog tias kuv tuaj hauv lawm no ces nws tuaj saud lawm no ces koj mam li nta koj rab hneev ko koj nruab kiag xib xub vos rau koj tsom ncaj ncaj nws qia ntsej na. Koj ntsia ntsoov ntawm nws qia ntsej nws yeej muaj lub pob ntseg zoo li pob ntseg noog na, tab sis mas nws qhov pob ntseg no mas yog ib daim nplai xwb. Ntawm nws qhov pob ntseg los hauv qab no duaj li ib xib no mas dawb li lias na, mas qhov ntawd mas nyias nyias os, txhua qhov mas tawv tas koj tua tsis to li os, tab sis qhov ntawd mas nyias nyias ces nim no koj xuas koj rab hneev vos tua qhov ntawd na, koj tsib ntsees qia ntsej qhov ntawd tib neeg ntsia ntsees rau ces yog hais tias nws ntaug nphaws lawm kuv rig kiag tau nws lawm no ces koj tsuas yog tias koj tib neeg rau, yog tias nws tseem xam nuj nuv nuj nuv xwb ces koj rov qab nta kiag hneev nrawm nrawm, koj rov tib neeg ob neeg peb neeg los tau na. Qhia koj li ntawd, yog koj pab kuv ces koj li no xwb ces wb yeej los mas. Tus zaj deg hais li no rau tus uas txiv hlob Hmoob no na. Ces tus txiv hlob no tias, tias, Ub, npawg, es koj hais li ko tiag tab sis mas kuv es niag twb tsis muaj txuj ci dab tsi li ne, kuv muaj tib rab niag ua niam no hneev no xwb ne, kuv yuav ua cas pab kuv koj? Pab tau mas, koj rab hneev ko ces pab ua li kuv hais kiag ntag. Ces yog hais tias koj pab tau kuv lawm ces hais no na, koj yuav yuav dab tsi los kuv mam muab rau koj, txhob poob siab mas nco ntsoov os, nco ntsoov pab kuv na. Tus zaj noog no yuav los txeeb kuv liaj teb chaws nyob, yuav los txeeb kuv poj niam me nyuam. Yog hais tias tus zaj noog no nws txeeb tau kuv liaj teb chaws nyob, nws txeeb tau uas kuv poj niam me nyuam lawm ces thaj tsam chaw tej teb chaws no ces tsis hais koj xwb na, nej los yeej ua tsis tau liaj tau teb li, nws yuav muab nej noj kom tag li na. Tus zaj noog no mas nws noj neeg noj tsiaj noj txhuv xwb os no ces tus zaj dej hais li no rau tus npawg Hmoob uas yog tus hlob no tas li ntawd ces tus zaj dej tias, Nco ntsoov na, lub hli tom ntej hmo hli no nrab mas wb yuav sib ntsuas zog mas koj yuav tuaj pab kuv li qhov kuv hais koj os mas hnub no tag kis kaj ntug mus mas koj yeej meem ntaus vos rau koj rab hneev mas yeej meem kho rab hneev kom zoo sim phiab kom ncaj ncaj ua li kuv hais na. Kuv los hais no rau koj xwb ces kuv rov qab mus tsev lawm. Ces tus zaj dej ntawd los hais li no rau tus txiv hlob ntawd tag ces tus zaj dej no cia li tawm nraum zoov ces mus tsev lawm. Ua li cas twb saib zoo nkaus li uas tus txiv hlob no nws twb sawv los rauv taws los sib tham na, ua cas thaum tus zaj dej no tawm mus lawm ua cas tus txiv hlob no nws ho tseem pw nws saum txaj, nws tsim los nws pw nws saum txaj qhov cub tuag nti, noog quaj quaj, hnav hoob twm twb tshe puag tim tej ntug teb kig kig kag kag lawm. Ces nws thiaj xav tias, Es yog li cas ne, dag los tiag ne, los yog kuv tuav maum theeb xwb los tsis paub yog tiag los dag ne? Nws xav li no na, nws xav li no ces, Ob, ntshe tej zaum yus lam npau suav dag xwb, ua li tej laus hais pw es vov pam tsis vov qhov quav ces npau suav cuav xwb, xav li ntawd.